riba ongwae nigo esokire na korwa engora yaye anene mono guchase chi family isano echi chabeta chigosiria abamwabo aburitskore igoro gwetera omubasokano omobi abwase nyombe yemo yanyarete kwanyoka na kugwa ensemo ya Itierio egwodi ya Bomorenda ebunge eri ya Bonchari county ya Kisii ase bono aboririe abantu korigereria buya engana yo kwagacha chinyomba gukwana gwetere simine getasine kyagetembe omoske ongwaye nigo boigo aganire bari baumiete akobwena kwa bango chinga kichicho nigo moske ngwaye atumire amagomba yabe nabo igasa aichanire ugukwa kwa Hoffman Ondieki oyorenke omorike ase kiombe kya banyakonda gusabanya contractor be county ya Kisii asabono amotogire moske Hoffman gosa amotogire Hoffman buna omonto rengo gwomoke nabo igo oanchete egasi yaye na rengo okore gasi yaye ase nchera engiya na ren tabwate bongainerera hondo bwens totegere ngwana yo moske ngwaye abagusiba minto mwensi asemwabita ncheno mugabana ino mukoro okisi county James Ongwae lituko lya lero ninde namayenda amange mono sana asa yabete nsemo ya Itierio Bomorenda ward ime ya Bonchari constituency ase amate yabaminto sita banyarete gosiria obuguma bwabo kubwatekana no mubasokano bwenyomba uyobete gagwo Itierio gakipole sana na ende sana tiganya sae abale michinga kieki kyobokendu obonene na bali bonsi baumiete asomo basekano oyo pole na ende pole otoko basabera mugwene bwangu boigo nogo ichana okonene sana ase ogosiria ko omusani one Hoffman Ondieki omwana ominto twakora nere gasi amatuka amange kana arengo mugabana okisi county nyagosira musani one Hoffman osire tiobuguma bwaye ase road accident nsemo kya Kelina along Kisii Migori road niga arengo mo secretary general okisi contractors association na ndi twakora nere emyaka gwetani emyaka yena beta 10 bosongo no arenge na contractors twakora nere gasi ase amate ya Hoffman abana baye na mwaye abantu baito bonsi batabaka ward na South Mugirango yonsi esiaye kapole sana tiganya sae abalemi ase Kisii Contractors Association ase Hoffman arengo mo secretary general na inwe boigo pole sana mwasirio yomino was voted team leader ekiagara nero rengo moneno ino nero renge secretary general ya ino nero rego cha obisi yane ongakere lyogi ekeraro chenga binto mbiriko mbigendere TV ya ese county na mangana amange mwenyorete chi meeting twa gutwara na ino nero reko bakwanira musani one Osman esabali yegwachire ne yeito twensi buna mwanya bantu ogende na Nyasaye